Diaal garä. Tuɔk kɛ juɔc. Mi guɛ ciɛ nar mi ci jɛ gua̱dɛ ritɛ jɛ nɔn tɛ thi̱n. Cɛ la raan te dee panyɛ ritɛ. Cɛ la raan te ci nyam mi tɔt mi dan mi dun tit. Lakin ritɛ, I believe ti kɛ memory mi gɔaa. Cu nɛy do̱o̱ diaal cu nɛy kɛ juc kui̱ ni yɛn dit ca bi ŋi̱i̱ni jɛ kɔ ca wä jɛn bi la dit Christmas. Ca wä dit ɛmɛ jɛn bi la dit Christmas. Kui̱ nɛy kiɛ dee gɔaa lakin cuɔ nɛy ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Mäni mëë ci nɛy wä cäŋ ɛ wa wä moc nɛ na pac jakä Christmas. La lɛl kɛ jɛ nɛnɛ ɛ ba gat, ɛ ca gat ca nööŋ gat bili thikä. Ca gat bili thikä ca nööŋ ca kueŋ rɛy dieny wal ɣɔɔ. Gat bili thikä ca kueŋ rɛy dieny mä ca moc kɛ wal nɛnɛ dieny mä ca moc kɛ juay. Kualɛ käpä nɛ kualɛ la̱rkɛ bi thiec lɔ laŋ kɛ ji̱ gaat Kuɔth Nhial. Kuäärä gaat Jesus kuäärä bɛ ruŋun yiëë. Cakɔ ben kɛ ɣöö bi nɛy kam buay nhiamdu. Bi kɔɔku naŋ cuëëc guun ɛ nhial rɛy tëkädu min ɛ do̱raar. Ca jɛ daap bi na diaal jiɛn. Ca jɛ daap mi daap kɛ jɛ ca tɔy rɛy dieny wa ɣɔɔ. Ni cieŋ Bethlehem daap kɛ jɛ kɛ nyam mi thilu mi cɔal Meri. Ca kam kɔ puɔth ro̱o̱ nhial ŋuɔ̱n kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ben kä di̱t ɛmɔ. Cu nɛ naŋ ni number one kä Sudan, Sudan ni gidim kɛɛliw. Cu nɛ naŋ number one kä Catholic. Di̱t ɛ wur ɛmɔ. I'm so impressed. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ci ta̱a̱ memory du mi ciɛ luɔc ni jɔwä raar ciɛ luɔc ni ŋuɛ̈tdä du. Kä ciɛ luɔc ni kä time kula. Thank you, thank you. I still have a good memory, Rita. I still cɛ la gua̱n dɔɔk kä ta̱a̱ kɛ good memory. So this is how. Tëë la duɔ̱ɔ̱r di yɛ la rɔ a di ŋa̱c nɔ ciɛ la buti lakin bɛ ni tɔkiɛn wä tëë. It's a good memory. Thank you, Guandit. I will play it even tomorrow morning too. I'll play tomorrow morning. Guandit kä yɛn gisis na. Ŋän duɔ̱ŋ gisis ta pany. Gua kuɔth dee cɔl kɛɛliw dee kɛ jiɔ canɛ yio̱w dol. Ba Guandit ba kuɔ piny ba lɛr kä duel. Ba kuɔ piny lɛr kä duel ba kuɔ piny mɛ tɛɛ ka bɛ kula purɛ bɛ rɔ kula purɛ many tam ni rɛydɛ. Dee Guandit dee muc cieŋ mi di̱i̱t kä dee muc cieŋ mi di̱i̱t ni rɛy tɛɛ ka. Dee kula purɛ thi̱n. Dee naŋ thi̱n dee wä nyuur thi̱n. Mi tɛɛ gaat kɛ tɛɛ gaat do̱o̱dɛ kɛ tɛɛ gaat nyiet. Dee kɛ wä nyuur kɛ jɛ kɛɛl. But ɛ kui̱ kä ɣöö carɛ nath. Cäŋ wa ku te pɛny wa raan wä jiö ji̱n gua̱n yit mɛ lät ni kä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ kɔn lät rɔɔdɛ kä duɔ̱ɔ̱r kärɛ gua̱n yit lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ yiëë Kuoth ɛ jiɛn kä kɔn. Palä kɔn lɔra. A palä kɔn Jesus bä luɔ̱nɛ Kuoth dee kɔn luɔ̱k kɛn tɔ̱tɔ̱. Nɛ kurɛ mɛ tɛɛr nɛ bä ba kɔn luɔ̱k Kuoth in dee kɔn luɔ̱k kɛn ti̱ti̱. Mɛ canɛ jɛ lɛt. Ɛn ɣöö lua̱nɛ nɛ kɔn tëë kɔn nɛ ci kɔn la ci kɔn ci kɔn thi ciök kä ca ci kɔn kɔn lɛr. Kuoth ni yiëë dee Kuoth dee bä rɛydan. Nɛ kurɛ mɛ dhil a tɛɛr kɛ jɛ. Kuoth dee bä rɛydan. Kuoth diaal dee nɛ kɛ win. Kuoth diaal ti dee nɛ kɛ win. Nɛ Kuoth dee bä rɛydan. But banɛ yio̱w du lɔrä dɔl kɛ kɛ wee ba ŋu lɛl dɔl kɛ kɛ wee luaak ti luaak Kuɔth mu a täth ni jɛ kɛ luaak Kuɔth ba täth ba la ni juay kɛ thi̱n ba ku te thi̱n ram nan gi̱th ja̱a̱ŋ ni kɛ 50 yio̱w diaal kɛ ja̱a̱ŋ ya lɛl mɛnɛ ba ku lɛl lɔrä kɛ business wä kuɛn kɛ man duŋ ŋä ram mɛ. Ma ŋän gi̱th rɛ pany. Dee rɔ kɛlɛ pu dee wä go̱r nɛ rɛ lɔk kɛ dee wä go̱r nɛ kɛ gɛbɛ dee go̱r kua tɛth thi̱n wä ma ta̱a̱ kɛ mi ca kɔn luaak Kuɔth dee kɔ ta̱th cieŋ. Nɛn cɛ kueŋ run yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Yɛn gi̱th ni ti kɔn ciaŋ liŋ ti cia ben ti kɛ dɔŋ bia wä jiɛ tɔ gua̱n di̱t ɛmɔ. Ta̱th jɛ cieŋ yɛn ji̱ luaak Kuɔth in diaal kä bɛ nyɔk kɛ rɔ run. Gua̱n di̱t ba ta̱th gua̱n di̱t bia ta̱th cieŋ. Luaak Kuɔth ni kä America mɛ kä Australia kä Canada kä Europe. Yɛn ji̱ luaak Kuɔth in diaal yɛn gi̱th ni gua̱n di̱t ɛmɛ in luaak Kuɔth du ɛn luaak Kuɔth kä yɛ. A jɛ jɛ 500. Ɛn luaak Kuɔth kä yɛ jɛ jɛ 500. Wala jɛ bɛ la lueek Kuoth in da̱a̱n di. Ta̱nɛ kɛ 50 state kä America. 50 state kä America. Mi ca jiɛ 500, 500, 500 luaak Kuɔth ɔ. Dee kɛ la yio̱w da̱a̱n di. Ca dee kɛ cieŋ gua̱n di̱t. Ca dee kɛ cieŋ gua̱n di̱t. Ca dee kɛ piny. Rɔ buny dee la wä nyuuth thi̱n. Nɛnɛ cɛ kueŋ wi̱i̱dun, yɛn ji̱ luaak Kuɔth ɣöö gua̱ndi̱t, yɛn ji̱ lueek Kuoth ni diaal. Cäŋ tuɔɔk kɛ ni yɛ 200, 200 kä yɛ, jɛ ku ci la, jɛ ci la 50 state, bara min state ni nyin Australia, bara min country ni nyin Europe. Ko can dɛ gua̱n diaal kɔn nuɔrä, kä kɔn diaal, ɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth ŋa̱th ni Kuoth. Palä ji̱ Egypt, ji̱ Egypt ŋa̱c yɛ wä däk kɛ, lakin wä ki ni kɔn ci raan la resistant, ci raan nyuur. Kä ci luaak Kuɔth ciɛ lɛp. Nɛn cɛ kui̱ wudun ji̱ lo̱k kuth ni kä bɛ nyɔk anan run. Yɛn ji̱ Luɔk kui̱n diaal gua̱n ji̱ dee mɛ bia gua̱a̱r bia go̱r bia ruɔr bia go̱r ba go̱r yiëë ruɔr bia naŋ kä Gambɛl ba ta̱th ba rɔ ba wä te cieŋ ba ta̱th cieŋ ba wä nyuth thi̱n. A gua̱ndan spiritually kä wur mi ci kɔn diaal cɛ kɔn jakä ɣöö banɛ tekɛ good spirit. Kɛn lɛ di̱t ni ciaŋ mi ci Christmas ben ca kam jɛ yiëë mɔ Kuoth kä kɔn bä kɛ ɣöö ŋuɔ̱nɛ kɔn gat yiëë kä Kuoth yɛn kɔn tia yiëë kä Kuoth yɛn kɔn ŋuɔ̱dɛ tia kɛ yiëë Kuoth kɛ yɛ Luɔk kui̱n ti kɔn ŋuɔ̱t ti yiëë Kuoth kɛ yɛ. Go̱rɛ ɣöö gua̱n di̱t ɛmɛ ɛn luaak Kuɔth kä yɛ bɛ tekɛ 500 kɛ 300 US dollar luaak Kuɔth kɛl ba kä jɛ kä jɛ. Each state cieŋ ya bi lan each state ɛ 500, 50 state. Ya bi state ɛ 500 tä di pany. I believe dee cieŋ dee kɔk kɛ rol bucnä kä dee koc cieŋ mi gɔaa. So bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛl, my message ɛ walɛ mi ben ŋa̱raar kä ji̱ luaak Kuɔth kä gua̱n di̱t. Go̱rɛ ɣöö banɛ jɛ luaak. Finally before kan na wä bɛ nyɔnɔ kɛ rɔr kɛ I'm impressed kɛ di̱tdɛ and I'm impressed kɛ ɣöö cɛ bɛ nɛn tɛ tëëkä ɛn gua̱n di̱t. Cɛ bɛ nɛn tɛ tëëkä gua̱n di̱t, I'm impressed. Kä nhɔk jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cɛ gua̱n di̱t cɛ nɛn.